Arvinson Kathar pu abangphu inut arta kejomhek animsopi aphan blackmail keklem mate aning kedok kachekrong ajoine inut animsopi apran pache-endet. Longri arlo aningkan kali achiklo kali, bonta arui palit lepin an so-arlo aphan meklangno asai kanghoi pen apran anta karmudet titi asai inglumpik tanglo. Lasonthotsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Panjan along karlitang Larsi-im Teronpi arta kejomhek animsopi apran che-endet. Labangso alam aputhak lake Dongka havar along kedo inut Arvinson Kathar pu abangphu abang karlitang Larsi-im Teronpi aphan blackmail keklem mate aning kedok kachekrong ajoine ingdeng nerkep an kecharlibom arta kangduk animsopi aphan apran pache-endet. Lapen halapu apran kedam nangjui ahem asor atum ningduk chepaklang pen neliso apran kedam nangjui asonthot halaso abangphu aphan sitame apransi larthot nangji pusi kesung kephovek ahemtun atum pen pachinipon. Lapen labangso kesung ahut Diphu Medical College and Hospital along pon pen puthot hem kachevanji pura thangnat kevangji avarsai avedet ajoine Nilip local MAC Pabitra Rongpi aphan akerap kachohangji aphan lam rihing pen birta pibom ta nangbirta lele lapen thangnat akerap ta longle puta apran kedamjui asarpi pen lamthe chepaklangpon. Lapen adunthu Karbi Anglong Women Justice aro atum pen karlitang Larsi-im Teronpi aphan blackmail keklem mate apran kedam nangjui apot ahokpet akangsai mate justice longvek nangji pusi pherangke athengno pachinidun. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli ke thangta chiningdundedetlo, neli mek janglotlo. Kaison thangthe bon pu ma chiningdundedetlo, anke adap tholo he. Lang nangjunlo, ne phuso ongpai, bini ne class 2 nan-e pu. Ante nang phuso re dam thap re chonghoi ma pu. Ama nang phuso re pute, ne dawai nangnampi am pu chuklo, dawai chinampi am le. Ke dawai namlo, dawai chutha den te pu. Chuche pu. Hala. Neli ta neli ning jangji ateng ne laso ateng ra. Ne so kebir asonthot pu ajatlo, neli ning keduk asonthot. Bang la lasonthot te pu ajatlo neli ta. Lasi la police aphan anta neli Diphu si chelang anta chethan kanglap le. Lasi non vanglo. Aphone ta pon-ikdetlo. Ke neli ke aphone kechingki ta thek ante thangta chiningdundedetlo te. Border chelongle do. Ha, adap chetheklok ke adawai alang lirtir bichomlo he. Lam o biji en longlelo di. Ma en long nang ma. En longlelo. Ke hala ko pine. Ke postmortem pen ne kuri ma? Kuri. Postmortem kuri le. Asongbong pen pine police atum pen ne kevang do ma? Ba dolo, aphrang vanglo. Netum hadak do aphi he. Dak Sukhela police ta. Vang. Pini ta vang? Pini ta mo vang kelanglo jo. Vanglo pini ta. Oh, ha Diphu pen ta vang ma police ta? Diphu pen vang bela. Vang bela. Sukhela la nang vang na vang. O ba kayan ta vanglo bo. Vanglo. Tangte. Ave nangrap ri sir, hadak pen ta neli la phone chukuri ta nang receive si, oso oso re lo sir, nangrap tha, hem ta chepon mo ave, nahok chepon mo ave. Neli chiru konglo pu nang chukuri lo sir, nang receive ta nang receive hai he, thangta nangrap ri nang parni ta vangve theklongle. An keduk kesung neli chiru kong ta ave. Kesung kepho ahut pen non chevoi jui an. Anta. Non pon ta vangve la. Vangve. Pu ta theklongle jo nangrapji ma pu neli ta hadak pen ta choningri bom le he. Ta nangrap ri detlo. MAC ahem ta Panjan area lo di. Kalang lo. Ko-an bahai lo lo. Hello, oh, hello, sir dak. Hello, lelo, penang an dolang da. An kilometer si dopo. Ta nangvangve, chukuri lo, ati phu pen neli chukuri ong lo, chiru kong ve neli chukuri le he. Abang aphu nang receive sedet, amat. Udet apot pu neli bor-i bor-a hadak pen lapu chevan bor-i bor-a lo, bang along ram room pensi nangchepale chit lo, dead body pen ta he. Bor-i bor-a nanglik chit lo. Ke neli hem ta bang ta lapu bang nang rong asor pen ajat pen nangcherap nangchiri lo, oso bang pu. Ne te ne pametang long chit lo. Dan vet lo. Labang ke neli mo pen ta pulo tongsekot pen law and order atum chekip thip pen laso pinso aphan sitame nep ingnang pen alanglitum aphan sitame kepasung asonthot alang ta oklar abang ke long nangpo athe bihek amuso. Nonsi kecharli angdeng sitame throkvet lang pusi nelitum aphan nangchethandunlo api pen, alangli sarpi pen chethanlo, lapen labangso ahemtun along sitame nelitum kevang pen ning dukpik. Alanglitum ke amethang ahemtun ke ahemtunlo voiphit sitame sopinso bihek lang pusi pu alangli sopo ke, alanglitum asopo bihek lang apotsi hem kepathir abang ave pusi alangli osa atum alongsi kachedodun, asopi pen. Apotsi labangso ahemtun along alangtum kedodun along ta alangtum aphan ning pangsam longle, alanglitum akai pathihek, laso sopi aphan akai pathihek abang ke nelitum ke ning dukpiklo, lasi laso Arbinson Kathar aphan sitame prapjin pen nep ingnang pen, law and order atum nep ingnang pen othip chekip thip abang ke lake nelitum Karbi Anglong Women Justice abang ke odundelo labang ke. Kaike ta nelitum ta longvek nangpo laso justice abang ke. La alanglitum apran kedam nangjui apot abang ke alangliphan sitame oklar abang ke long nangpo. Pini penang angbong jongsi labangso kangsai ave pute nangtum ako kachesong ponji lapuson step pen ne dothulang. Lake doveklo. Mathaveklo lake. Athe apinso kachinine kali, wrong number pu ta kali. Alanglitum phone record pen sitame kithivek, apran kedamvek aningve pen asarpi pen sitame ningjelo, lapen nangpaklanglo, kithivekji aningve, dawai kechovek aningve sitame laso pinso pen phone chingki chethan lang. Chohai he ma, chohai ma, lahai alam athe aphuthak an sitame alangli ahin pen paklang. Lasi alangtum aphan ke nelitum ke ningthelo, Karbi Anglong Women Justice atum abang ke ningthelo, law and order atum ta lapu-an akarsikji kali athe phone number ta do, ahem arit, puriar atum number anta do pusi nelitum aphan nangthandun, lasi prapjin pen pini penap angbong jongsi la kesung kepaphovek apinso aphan nepne ingnangne pute nelitum abang ke lake erset prungset si nelitum chesongji athe pi apot ma pute muso arta avepin lang kecharli anta throk angdeng anvet la. Apotsi alang ke aphrang akeng kam kedam longji aphan ke chesik longlepin la. La-an pen ta alangphan kanglokdun abang ke lake nelitum ke ning duk parpiklo. Ningduk alam abang lalo, nelitum angjir arta kejumhek pen lapuson apran kedam nang apot alangliphan nelitum, alangliphan ta nelitum justice longvek nangji, alangli, nelitum angjir Larsim Teronpi alangli apran kedam ason athaksi alangliphan ta lasonsi apran padam nangji pusi nelitum la media atum aphan ta choningridunlo. Lapen nelitum lapuson akesung ahut nelitum lo local MAC ta nangcherap nangchetongdun tha pusi nelitum ahin hoi pen choningridunlo.